Хантан, абыйтан, итэҕэйдээ акаары. Все, залетай сюда. Осторожно, крылья. Да, ылара туяххын, бэская сытыйан, ыл диибин туяххын. Вчера, внимание, дорогие друзья, у нас в гостях, это кто у нас? Слоник у нас в гостях будет э, пробоваться на роль жука. Да, впервые слоник на роли жука. Апатай! Айка! Алерта! Алерта! Мой якутский оставляет желать лучшего. Но если глав- надо будет, я выучу, я все выучу. Да, Память хорошо. есть. Бүгүн биһиги бу улахан фестивальга Михайличан булчут киинэбитин көрдөрө, иһитиннэрэ сылдьабыт көрөргө курдук балаакка турарыммыт баннер ыйаатыбыт уонна бүгүн манна биһиэхэ актер озвучки оруолугар кастинг бара турар. Ол курдук биһиги иһи билигин сценаттан дьону сэргэни ыҥырдыбыт. Билигин көрөргө курдук манна дьоннор уонна бу фестиваль кыттыылаахтара кэлэннэр текстэрин ыланнар үөрэтэ хайһылдьаллар. Билигин звукорежиссербутун кытары тэтимнин олорон эрэммит куоластарын истиэхпит уонна биһиги кинэбитигэр кыыллар оруоллара оруолларыгар саҥалар наадалар, куоластар. Ол куоластары билигин манна булуохпут. Биһигини кытары бииргэ болуҥ. Иккен озвучкана хайыы дьачыбыт оскуолаҕа эмиэ озвучкалааппыт Мин кастингнуунан бүгүн билбитим. Анна сыанаҕа кэпсээбиттэригэр. Сыанан бастакы опытым мин диэбит курдук да. Тон хайаабыт киһи диэн бары улаан кэлбит киһи. Почему нет диэбит курдук. Мин кус оҕото бастакы, кини кус оҕото икки. Давай. Мин кинилэртэн куттаммаппын. Акаары, мээнэ тылыма, бардыбыт. Как думаете, шансы бар, да? Шансы есть, потому что у нас маленькие реплики. Да, я тоже думаю, что шансы есть. Нара Айлган Тимирович, ханнык уролу таллын? Комар. Ага. Тере бэлэмнэннибит. И начали. Тохтара, көп көрдүк, көп көрдүк. Сайма, сайма, мен эйха ырыалым. Хантан, абыйтан. Итэҕэйдээ акаары. Молодец, с первого дубля вообще крутяк. Ты что, актер что ли? Вот Да? так более. Да, у тебя есть какие-то актерские данные? А биһи кастинг туһунан хантан билэн кэллиҥ? Ити эппиттэрэ дьэ баар сыанаҕа. Мин эппитим. От кимэр эппитэ аха. Мин эппитим. Тогда, внимание, приготовились, солдю туралы даваттар. И начали. Ой, утуйуохпун баҕардым. Аю айа, иккин сууйаар. Ханна бардың ол? Аю айа. Дьэ эрэ, онон ман кииримэҥ тахсымаҥ. Киирин дьиэҕэ төттөрү. Мүшүк олбараас буолум эрэ, эһээҕэр үҥсүөм. Туох буоллай? Хайдах туттулларый? Ханна баалларый? Ага. Сөп. Наһаа үчүгэй. Онтон билигин тураах курдук хаҥана көрүөххэ так, так, еден! Диэрэ. Чара ничего не Еден буолла! О! Аю ая! А у вас очень хороший, еще байтик улардары бикин куласкыт. На роль утки, да? Тера кусаготугар. Наһаа нежный тик еще байтик, тера күллээх байтик. И начали! Мин кинилэртэн куттаммаппын! Ага, а теперь погруз, погрустнее. Микронет кутам, ага, тера. Мин кинилэртэн куттаммаппын! На самом деле боится, но, блин, сама буоллаҕына хайы. Мин кинилэртэн куттаммаппын! Тера, и? Мин кинилэртэн куттаммаппын! Наһаа үчүгэй. Кус оҕото, да? Ага, икки. Сөп, тера. Внимание, приготовились и начали! Акаары, мээнэ тылыма, бардыбыт. Арыча улахан оҕустук. Акаары! Дьэрэ, блин, маннык дьиҥнээх олоххо курдук. И начали! Акаары, мээнэ тылыма, бардыбыт. Молодец! Роль ворона. Роль ворона. Как ворона... Как его там? Истеричка. Да. Дьэ, внимание, интересно. У вас еще такой образ интересный. Прям это. И начали! Иэдээн, иэдээн, мэлдьини куһаҕан булчутар тутулар. Үрүҥ табаны булаарар, көмөлөһүүн. Мин сирдьэм, миин батын. Неплохо, неплохо совсем. А теперь давай по, покричим, как, воро, по, по, как ворона, покричим несколько раз. Все, отлично, круто, спасибо за участие. Вам спасибо. Спасибо за участие. Ну, у вас такой образ, конечно. Как раз вороний образ. Коро, как, как раз вороний образ. Олесов Альберт. Ханнык оскуола үөрэнэҕиний? Бэрдьигэстээх улуусная гимназия. Отлично. На какую роль пробуемся? Отон кус оҕото буолар. Отон биир эрэ туохтаах. Онон либо утка утка 2. Утка 2-га хайаан көрүөххэйин. А то бары кус оҕото буолаатылар. Чэрэ, чэ бастаан кус оҕото, онтон утка 2. Ну, внимание, и начали. Аккаары мээнэ тыллаһыма, бардыбыт. Ага. Арыч улахан оҕосту көссө. Аккаары мээнэ тыллаһыма, бардыбыт. Аты күлүлээх оҕусту хайан көрө. Акаары! Акаары, мээнэ тыллаһыма, бардыбыт! Молодец! Оҕолор, күөл ортотугар киирмэн, кытыыннаах сылдьын, икки атахтаахтар кэлиэхтэрэ. Эһигин кинилэртэн сэрниэхтээххит. Кинилэр биһини уотунан ытан өлөрүөхтэрэ. Сөп, арый бытааннык хайакара оҕолор, дьэ кырдык, он же, там же охотники. Понимаешь? Они бы, оҕолор, вот такой кипиш надо создать. И начали. Оҕолор, Күөл ортотугар кииримэн, кытыыннаах ычча, икки атахтар кэлиэхтэрэ. Эһигиннэртэн сэрниэхтээххит, кинилэр биһини уотунан төннөрүөхтэрэ. Все, отлично. Начали. Еден, еден! Мехачилэһини кууһаан булчуттар тутуллар. Үрүн табаны булулар. Көмөлөһүн! Аа! Мин сирдием, миин бадыһын. Аа! Аа! Отлично, спасибо. Сэргэ кыта оҕолорбор көмөлөһөн бөҕө буоллаҕа дии. Мэхээлэчээн үтүө киһи, онтон үтүө киһи үтүөтэ үс үйэ тухары умнуллубат. Сөп, актерская это задача. Ханна бардын? Улаханнык хаһытаан хаҥырыккайын. Теперь внимание, олох во весь голос. Внимание и начали. Ханна бардын ол? Бэйэм билэбин. Айуу, айа. Дьэ онон манан киирмэн тахсыма. Киирин дьиэҕэ төптөрү. Че байколостаах эбит, у него то баритон же. Өссө биирдэ, а пониже можете? Абытай! Айка! Дьэ Абытай! Айка! Өлөрдө! Өлөрдө! Өллүм! Аа! Лэппиэс сыстым дии. Все, отлично, голос запечатлен. Дьэрэ икки манна олорон эрэ, биирэ манна, биирэ манна. Вот так. Сөп. Дьэрэ доҕоттор, бастаан билсиэххэйиҥ аатын суолун ким диэний? Чөкөлөөн Сайнаара. Да, хантан илдьэҕиний? Бүлүүттэн. Бүлүүттэн? Оо, наһаа үчүгэй дии. Онтон аата аата кимий? Егорова Айсана. Хас саастааххыный доҕор? Бес. Бес. Бес саастаах. Дьэрэ доҕоттор, ханнык оруолга бороболунан көрөбүтүй? Сэттэ да? Аккай умна кэспиккин дии. Чэрэ буоллун. Ханнык оруолга бороболунан көрөбүтүй? Жуктар. Жуктар. Хахалы туох диэн буолар Жук диэн? Хомор. Молодец. Чэрэ бэлэмнэннибит. Текспытын көрдүбүт. Камераны холбоотубут. И начали! Абыдый айка өлөрдө өлөрдө өлүм. Бля, ылара туяххын, бэская сытыйан, ыл диибин туяххын халбарый диэтим. О, лэппэйэ сыстым дии. Куоттубут, бардыбыт мантан түргэнник. Тохто эрэ кып-кыратык кып-кыратык сайыма сайыма мин эйиэхэ ырыа ырыа ыллыам хантан абыйытан бызыйда акары хи-хи-хи Хантан абыйтан ок дыакарна эмиэ кини дии Сэрэнэ сэрэнэ куоттуоха Үтүө да буоллун хайдах да хайдах ол көмөлөһөбүтүй Молодецтар, все, стоп. Начали куоластаахтар эбит, браво! Все, залетай сюда. Осторожно, крылья. И начали. Оҕолоор, күөл ортотугар киирэммэҥ, кытаанан сылдьыҥ, икки атахтаахтар кэлиэхтэрэ, эһиги кинилэртэн сэрэнээхтээхтит, кинилэр биһигини уоттанан ытан өлөрүөхтэрэ Молодец! Дай пять. Мотор, камера и начали! Эден, Эден, Михальчине, куха булчук, тутар, ухун табаны, ула, ага, кухун, мин, сердим, мичик, табахын. Мои якутские оставляют желать лучшего. Но если надо будет, я выучу, я все выучу. Да, Память хорошо. есть. Маны тиэхэ. О, лепестим! Аричи жестко хостакайын бере и начали. О, лепейстим дии. Куоттубут бабдыбыт мантан, түргэнник. Хантан абыйтан? Хантан абыйтан. Ыллыр ди. Кere. Хайтан абыйтан, огды көвда эме кинеди. Молодец! Дьэ билигин доҕоттор туохха эбээ мөкчүргэр олуга биримне көрөппүт. И начали. Туох буоллай? Ээ, Мэхээлэчээн булчут сиэнэ маннык эбиккин дуу? Эн эһээҥ үтүө киһи. Оттон бу хантан кэллэй? Тоҕо ойуур оҕотун атаҕастыырый? Сөп, наһаа куластаах эбиккин. Почему бы нет диэн Второе, внимание, дорогие друзья, у нас в гостях, это кто у нас? Слоник у нас в гостях будет э, пробоваться на роль жука. Да, впервые слоник на роли жука. Начали. Абытай, абытай, айка, өлөрдө, өлөрдө, өллүм. О, лэппэ сыстым дии. Отлично! Дороолорун, мин звукорежиссербун Федоров Андрей диэммин. Онно бу кастиҥҥа үчүгэй таланнах баайдьаннар кэлэн бардылар. Оны иһиттибит. Бары да үчүгэй хаҥараллар эбит дии. Бары наһаа үчүгэй хаҥараллар эбит. Ол иһинтэн бу кэлэ сылдьыбыт дьоннортон өссө видеону көрөн баран хайаан даҕаны талан ыларга диэн санаа киирдэ. Ол иһинтэн бүгүн хасын өссө бу Андрейдин олорон эрэ толкуйдуохпут. Уонна маннык курдук эмискэ соһуччу кастинг тэрийбиппит биһиги кинибитигэр наһаа үчүгэй үтүө дьыала буолла. Бу бу тематыгар уже А, Мишу! Хорошо, буду көрдөххө айакка сөп буола сылайдым эн миигин үтүгү туһуохту. Тур, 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 тур. Эй, ол қайда я? Еден! Еден! Ойууну барытын көрөр эбээм эппиэкэ баар. Вспоминается очень хорошо, тепло.